Super Dede. Widih, dan ternyata Mongol yang pertama guys. Ini hadiahnya berapa ya? Terot, kayaknya 2000 deh. Dan ternyata benar guys. Kita mendapatkan 2000 ya guys ya. Oke, simpen dulu sini. Kita lanjut lagi Jeki. Apakah Jeki menongolkan hadiahnya lagi? Oke, langsung saja. Dan ternyata kosong guys. Kosong guys. Kita lanjut lagi guys. Widih, ini mau banyak guys hadiahnya. Hadiahnya. Apa namanya, cikinya banyak. Tapi hadiah